dam cio hna maw? Thonghnih 25 Pur ni 13 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Maimun ṭha bor. Palawa peng cu Rakhine cozah nih Rakhine ram chungah an khumh cang. Chinram Palawa peng cu Arakan miphun dohthlennak cozah nih Rakhine ramkulh chungah an khumh cang i Rakhine ram phunghrampi ningin an uk cang tiah Rakhine hrambunh thawngzamhnak nih June ni 12 ah an langhter. A luancia May thla chungah khan Arakan miphun dohthlennak cozah nih Rakhine ram phunghrampi an suai i pengkomh pariat ah an ṭhen. Rakhine ram pengkomh pariat hna cu Palawa pengkomh, Maungtaw pengkomh, Sittwe pengkomh, Myauk pengkomh, Minpya pengkomh, Kyaukphyu pengkomh, Taungko pengkomh le Tantwe pengkomh hna an si tiah Narinjara thawngzamhnak nih a langhter. Chinram Palawa peng chung i a ummi sac ralhrang sakhan pawl cu Rakhine ralkap AA nih a liamcia 2024 January ni 14 ah tlamtling tein an lak i ukhruainak zong pehzulh in an kalpi cuahmah tiah theih a si. Arakan miphun dohthlennak cozah nih cun Rakhine ramkulh chungah pengkomh pariat a um i Palawa pengkomh ah Palawa peng, Maungtaw pengkomh ah Maungtaw peng le Butitang peng, Sittwe pengkomh ah Sittwe peng, Ratehtang peng le Ponachun peng, Myauk pengkomh ah Myauk peng le Chauhtaw peng, Minpya pengkomh ah Minpya peng, Pauktaw peng le Mepong peng, Kyaukphyu pengkomh ah Kyaukphyu peng, Yanbe peng le Am peng, Tangkok pengkomh ah Tangkok peng le Ma Aung peng, Tantwe pengkomh ah Tantwe peng le Guah peng a um tiah Rakhine ram phunghrampi an suai kong Rakhine hrambunh Narinjara thawngzamhnak nih cun a langhter. CDF Tonzang in a nunnak liammi ralkap pali hna ruak cu thla hnih deng hnu ah an lak khawh hna. Chinram Tonzang peng chungah hrambunh in pa dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Tonzang ralkap pali hna ruak cu thla hnih deng hnu ah CDF Tonzang nih an lak khawh ṭhan hna i June ni 10 ah khan ṭha tein an vui hna tiah theih a si. A luancia April ni 20 ah Tonzang peng Mualkawi khua i a ummi CDF Tonzang ralkap sakhan cu Zomi Revolutionary Army ZRA pawl nih luhhnawh in an kah i an lak. Kahdohnak lio ah CDF Tonzang in ralkap Thang Hau Ṭuang, ralkap Thang Hau Khual, ralkap Thang Lam Sang Bawi le ralkap Hang Eng Ṭhun an nunnak a liam tiah CDF Tonzang Supporter Group nih June ni 11 zan ah an langhter. June ni 9 ah CDF Tonzang nih Zomumung Operation tiin Mualkawi khua i a ummi ZREC sakhan cu luhhnawh in an kah ve caah tlamtling tein an lak khawh ṭhan. Cu hnu ah nunnak liammi CDF Tonzang ralkap pali hna ruak cu an lak hna i June ni 10 ah ṭha tein an vui hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun ZRA EC pawl sinin meithal zun ruk, motor pakhat, motorcycle pasarih, drone pathum le hriamnam dang tam ngai zong CDF Tonzang nih an lak chih tiah theih. AA ralkap pahnih nih Chinnu pakhat an tlaihhremmi kongah chungkhar hna cu AA ṭuanvo ngeitu pawl nih sing 100 in an lemsoi hna. Chinram Palawa peng Singsin khua tualchung mi Pumi Chin nutung pakhat cu AA ralkap pahnih nih an tlaihhrem i thah an timhmi kongah Rakhine ralkap AA ṭuanvo ngeitu pawl nih ngaihchiat a tongmi chungkhar hna cu sing 100 in an len hna i hi kong hi dihdonghter ding in an lemsoi hna kong ngaihchiatnak a tongmi chungkhar hna he naihniam in a ummi nih an chim. Tlaihhrem a tongmi chungkhar hna he naihniam in a ummi pakhat nih cun naite June thla a zarhkhatnak ah khan AA ṭuanvo ngeitu pawl nih ngaihchiatnak a tongmi chungkhar hna sinah an va kal i sing 100 in an va len hna. Hi case dihdonghter ding in an nawl hna. Chungkhar lei nih cun tangka hi kan duhmi a si lo. A tlaihhremtu AA ralkap pahnih hi thihdan rak kan pekpiak hna u law kan duh ko an rak ti hna. AA ṭuanvo ngeitu pawl nih hin voihnih tiang an len cang hna tiah a chim. A luancia April ni 5 ah khan Rakhine ralkap AA nih an ukmi hmunram Palawa peng Singsin khua tualchungmi a simi Khumi Chin nitung pakhat cu dum a kal lio ah AA ralkap pahnih nih an tlaihhrem hnu ah ti chungah hnim in tha an timh nain. a pasal nu nih a hmuh hna caah rak kan bawm u tiin a au i an that manh lo tiah Palawa peng thawngzamhnak nih an langhter. Hi kong he pehtlai in Rakhine ralkap AA chimnak nawlngeitu U Khaing Tu Kha zong nih tlaihhremnak an tuah timi thawng cu a dikmi a si ko. Sualnak an tuah ni ah khan AA ralkap pahnih cu kan tlaih hna i kan hren hna. Chekhlatnak kan tuah cuahmah hna lio a si i a dikmi a um khawhnak ding ah sualnak an tuahmi he aa tlak ning in fakpi in dantatnak kan pek hna lai tiah April 25 ah a rak chim nain zei bantuk dantatnak hmanh an pe rih hna lo tiah tualchungmi nih an chim. Singsing khua tualchungmi pakhat zong nih AA nih zeitindah dantatnak an pek hna ti zong kan thei kho lo. Kan khua i tlaihhremnak lawng si loin Sami khuapi ah tlaihhremnak kong, Maunamah khua i minung pathum thahnawnnak an tonmi kong le a dang tlaihhremnak le thahnawnnak kong pawl zongah AA nih mizapi theih in dantatnak an pekmi hna zeihmanh a um lo. AA nih hin an miphun hna le an ralkap pawl nih thil sual an tuahmi cu an zoh sawh ko hna tiah a chim ve. Global Khumi Organization GKO in ṭuanvo ngeitu pakhat zong nih Chinram Palawa peng Singsing khua tualchungmi a simi Khumi Chin nutung pakhat an tlaihhrem hnu ah tha timtu Rakhine ralkap i chungtel pahnih cu AA nih phungning tein dantatnak pek hna ding in Palawa peng tualchungmi nih nawlnak an tuah tiah a rak chim. Palawa peng ah rul cuknak in ngakchia pakhat a nunnak a liam. Chinram Palawa peng Daihmunram number 2 i a ummi Bodagama Tangrawn khua tualchungmi ngakchia pakhat cu rul cuknak in a nunnak a liam tiah tualchungmi nih an chim. June ni 11 zinglei suimilam 8 tluk ah khan ngakchia cu Bodagama Cungrawn khua i a kalnak ah rul nih a cuk i zanlei suimilam 4 tluk ah a nunnak a liam tiah theih a si. Ngakchia hi Bodagama Tangrawn khua ah khuasami a si i Bodagama Cungrawn khua ah a nu nih rian a fial. A kalnak ah rul nih a cuk i inn tiang cu a phan kho ko. Cun lente zong aa celh kho ko. Zanlei sang ah a luak a luak i cu hnu ah a nunnak a liam tiah tualchungmi pa pakhat nih Kimo Media ah a chim. A nunnak liammi Mai Sang Hming Wei kum 11 cu nithum chung a ruak an chiah hnu ah vui a si te lai tiah tualchungmi nih cun an chim. Mindat peng ah thla nga leng chung sac cunglei kahdohnak in tualchungmi 10 nunnak an liam. Minung 20 nih hliam an tuar. Sac ralkap an um ti lonak Chinram Mindat peng chungah tukum 2025 January thla in June ni 11 tiang thla nga renglo chungah sac ralkap nih cunglei kahdohnak voi 18 tiang an tuah i tualchungmi 10 an nunnak a liam. Minung 20 nih hliamhma an tuar tiah Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih June ni 12 ah thawng an thanh. Sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah hin biaknak lei inn le cozah inn pawl tel in minung umnak inn 100 leng a rawk. Mindat peng chungah hin sac ralkap an thiang cang nain sac ralkap nih Mindat khuapi le a peng chungah cunglei kahdohnak an tuah lengmang rih caah tualchungmi a tam deuh cu an kir ngam rih hna lo tiah Mindat peng mipi ukhruaitu nih an thanhmi ah an langhter. Mindat khuapi cu a liamcia 2024 December 21 ah khan CDF Mindat tel in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih sac ralkap kut in an lak i Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih zatlang ukhruainak pehzulh in an kalpi cuahmah tiah Tonzang peng ah pa i sualnak in tualchungmi nu pakhat a nunnak a liam. Chinram Tonzang peng Vaivat khua ah khuasami Pi Ninglam Cing kum 32 cu pa chumhmi aa i sual caah a paw fak i June ni 11 ah India ram Manipur ramkulh Churachandpur pengkomh Lamka sizungpi ah a nunnak a liam tiah tualchungmi nih an chim. A luancia cawn nithum ni June ni 4 ah khan lo a kal pah ah farm ah pa a chumh i a ei. Zanlei sang ah a paw a fak i zawt hram aa thawk colh. Inn ah sii-ai in aa thlopbul nain a zual chin lengmang ruangah zarhpini ah khan Cikha khuapi um sizungpi ah an kalpi. lungfim loin a um ruangah Manipur ramkulh Churachandpur pengkomh Lamka sehzungpi ah an kalpi ṭhan i a thin a rawk dih cang caah an thlopbul kho ti lo. June 11 zing ah a nunnak a liam tiah nunnak liammi Pi Ning Lam Cing he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Tukum cu ruahsur a tuan i pa zong a zaat tuan ve ruangah a si men lai. Pa i sual ruangah a zaw ti thawng ka theih pah. Zing zongah Lamka sizungpi ah pa i sualnak in Vaivat khua tualchung mi nu pakhat a nunnak a liam. Cun kan khua pawng i a ummi nu pakhat zong pa a i sual i nau aa rawk. Lamka sizungpi ah an thlopbul cuahmah ko. Anih zong cu ruahchannak a um tuk lo tiin an chim tiah Tonzang peng tualchung mi nu pakhat nih a chim ve. A nunnak liammi Pi Ning Lam Cing nih a pasal le a fale pahnih a liamtak hna. A ruak cu Lamka khuapi in Cikha khuapi pawngah a ummi Vaivat khua ah an tlunpi i June ni 12 ah an vui tiah theih si. Directional Council DRC nih an humhakmi hmunram chungah AA nih Starlink Wi-Fi hman an sianh hna lo. Directional Council DRC dai nih an humhakmi hmunram chungah Rakhine ralkap AA nih Starlink Wi-Fi hman an sianh hna lo kong tualchung mi nih June ni 12 ah an chim. UNLA AA nih Starlink Wi-Fi hman an sianh hna lonak hmun cu Chinram Palawa peng Daihmunram number 2 Kopheshi khua a si. Kopheshi khua ah khuasami Chinpa pakhat nih a luancia June thla a zarhkhatnak ah khan Starlink Wi-Fi a cawk i bunh an i timh lio ah AA ralkap cheukhat nih hriamnam tling he an luhhnawh i an kham tiah theih si. June ni 6 ah khan AA pawl an ra i Starlink Wi-Fi bunh lo ding in an kham. Starlink Wi-Fi ngeitu nih hin bunhnak nawl pek ding in AA ukhruaitu zong a hal i cu hnu ah Starlink Wi-Fi ngeitu le khuabawi cu June ni 11 zinglei suimilam 10 ah AA nih an zung ah an auh hna tiah tualchungmi pakhat nih Kimo Media ah a chim. Directional Council humhakmi hmunram chungah a ummi Kophesi khua le Chauchi khua ah hin DRC nih ukhruainak an kalpi kho lo. Cuka khua pahnih pawngah cun AA nih sakhan an sak i ukhruainak an kalpi tiah theih si. Palawa peng ah AA nih tualchungmi hna cu internet hman an sianh hna lo pinah hramhram in ralkap ah tlakter, tlaihhremnak le ngunkhuai laknak pawl zong an tuah i tualchungmi hna cungah nifatin tein nuhrin covo an buar tiah theih si. KIA nih Hmunsisa lungmansung cawhnak hmun ah umhmun a khuarmi sac an kah hna i minung 20 leng an thi. Kachin ramkulh Hpakant peng Hmunsisa khuapawng i lungmansung an cawhnak hmun pakhat ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih an kulh hna i an kah hna caah sac ralkap 20 leng an thih kong KIA thonglaknak hrampi nih an chim. June ni 12 zinglei suimilam 9 tluk in Mocisa khuapawng lungmansung an cawhnak hmun pakhat ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih an kulh hna i an kah hna caah sac ralkap 20 leng an thi. Cu pinah hliam a tuarmi zong an tam ngai tiah theih si. Mosisa lungmansung an cawhnak hmun ah kahdohnak a fak ngai. Zinglei suimilam 9 kahdohnak a chuak. Kahdohnak caan chungah sac ralkap nih tualchungmi zong an dawi hna i an kah hna tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Myanmar ram a buainak hmunram pawl hi cathiammi an tlawmnak hmunram chungah a si tiah Min Aung Hlaing nih chim. Myanmar ram ah buainak a chuahnak hmunram pawl hi cathiammi an tlawmnak hmunram pawl ah a si i catang sang an kai kho lo ruangah le an theihhngalhmi a bit tuk ruangah ral an tho tiah State Administration Council SAC bawizik Min Aung Hlaing nih a chim. June ni 11 ah khan Pyin Oo Lwin khuapi i a ummi siangsangrun number 3 ah SAC bawizik Min Aung Hlaing nih atu bantuk in a chim hi a si. Myanmar ram a daih khawh lonak, ral a thawh cuahmahnak pawl hi nan zoh ahcun cathiam lomi an tamnak hmunram chungah hin an buai khun ti hi nan hmuh khawh lai. Catang sang kaimi an tlawm ruangah le hmuhtonmi an theihhngalhmi a bit tuk ruangah ral an thawhnak hi a si i tualchungmi an nunnak le an chawva tiang in a hnursuan tiah Min Aung Hlaing nih a chim. Cu pinah fimcawnnak zung rianṭuantu hna tal in Myanmar ram cozah rianṭuantu hna cu ramkhel kong he nan i pehtlai lo ding a herh i ramkhel kong le ramrian kong hi nan ṭhen thiam a herh. Nan i khinhmi rian pawl hi ṭha tein nan ṭuan lai i nan tlamtlinh lai tiah State Administration Council SAC bawizik Min Aung Hlaing nih cun a chim. SAC bawizik Min Aung Hlaing cu June ni 9 ah khan Pyin Oo Lwin khuapi a phan i June ni 11 ni zong ah Pyin Oo Lwin khuapi chung zohfelnak a tuah tiah theih si. Pakan peng Mozisa lamtonnak ah SAC nih tualchungmi pathum an thah hna. Kachin ramkulh Pakan peng Mosisa lamtonnak ah SAC ralkap pawl nih tualchungmi pathum meithal in an kah hna i an nunnak a liam kong Kachin ram thonglaknak hrampi nih an chim. June ni 12 zinglei suimilam 6 tluk ah Mosisa Phaya kung pawng i umhmun a khuarmi SAC ralkap pawl nih Mosisa lamtonnak ah tualchungmi pathum an thahmi hna ruak cu aa chawkmi tualchungmi nih an hmuh. June ni 11 zan ah SAC ralkap pawl nih an thahmi hna an si men lai tiah tualchungmi nih an chim. Zan ah khan meithal thawng kan theih i zing ah ruak pathum kan hmuh. An ruak ah hin thisen zong a tam ngai i an thisen cu a khal dih cang. Hnawrhte le tho nih an rak tlenh hna. Zan ah an thahmi hna an si men lai tiah tualchungmi pakhat nih a chim ve. SAC ralkap pawl nih mithla dong lei in Mosisa Phaya kong lei ah umhmun an khuar hnu in lungmansung cawknak hmun i company mawṭaw pawl le innlo pawl zong mei in an khanghpiak hna tiah Kachin ram thonglaknak hrampi nih cun an chim. TNLA ralkap thar 800 leng nih a voi 67nak Basics Military Training an dih. Ṭaang ralkap TNLA nih an tuahmi a voi 67nak ralkap thar raltuk cawnnak Basics Military Training cu tlamtling tein an dih i June ni 6 ah khan Ṭaang hmunram chung hmunhma pakhat ah training dih lawmhnak zong an tuah kong TNLA nih June ni 12 ah thawng an thanh. A voi 67nak ralkap thar raltuk cawnnak Basics Military Training cu tlamtling tein kan dih. Training a kaimi hna cu nu 165 le pa 657 tiin an dihlak fawn minung 822 an si tiah Ṭaang ralkap TNLA nih an langhter. A liamcia 2024 November ni 9 zongah khan nu 200 leng tal in minung 1000 leng nih TNLA tuahmi a voi 66nak ralkap thar training cu tlamtling tein an rak dih tiah theih a si. Yangon Mandalay lamṭhing ah SAC nih umhmun an khuarnak pawl an kah i SAC pali an thi, motor pahnih an lak. Bago ramṭhen Phyu peng Yangon Mandalay lamṭhing i a ummi Zayawadi khuapi tlanglawng dinhnak hmun Tajiasa khua le Sakun khua kei ah umhmun a khuarmi SAC ralkap le an kuttang pawl cu tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah hna i SAC ralkap lei in minung pali an thih kong le motor pahnih zong an lak chih kong Phyu peng hriamtlai phu Pakapha thonglaknak hrampi nih June ni 12 ah an chim. June ni 10 zan suimilam 9:45 tluk ah Yangon Mandalay lamṭhing i a ummi Zayawadi khuapi tlanglawng dinhnak hmun le Tajiase khua gate ah umhmun a khuarmi SAC ralkap pawl cu Phyu peng Pakapha nih luhhnawh in an kah. Cu bantuk ṭhiam in Sagun khua gate ah umhmun a khuarmi SAC ralkap pawl zong Phyu peng Pakapha nih drone in bomb an thlak hnawh hna i SAC ralkap pali an thi. A dang pahnih nih hliam an tuar tiah theih a si. Zayawadi khuapi tlanglawng dinhnak hmun le Tajiase khua gate ah umhmun a khuarmi SAC ralkap le an kuttang pawl cu an kah hna i an zaam dih caah SAC ralkap pawl sinin motor pahnih zong Phyu peng Pakapha nih an lak tiah theih a si. Pakhoku peng Pyusawṭhi khua um SAC sakhan luhhnawh in an kah i SAC panga an thi. Magway ramṭhen Pakhoku peng Anaumajikan Pyusawṭhi khua i a ummi SAC ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i SAC ralkap panga an thi kong a ngiami hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih June ni 12 ah a chim. June ni 10 zinglei suimilam 5 in 7 tiang Pakhoku peng Anaumaji kan Pyusawṭhi khua i a ummi sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i sac ralkap gate pathum an lak khawh. Ṭangṭi phu hna nih a ningpi in lak an timh nain Pakhoku hrambun Division 101 in sac ralkap pawl nih thazaang an chap caah ṭangṭi phu hna cu hnu an pil ṭhan tiah theih a si. Pyusawṭhi khua kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung panga an thi i minung pahnih nih hliam an tuar. Kahdohnak cu Burmese Revolution Ranger 21 Pagan, Board of Myaing, YGF le ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si i ṭangṭi phu in ralkap pathum nih hliamhma an tuar ve tiah a ngiami hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. London khuapi lei ah a zuangmi India vanlawng a tla. India ram Gujarat ramkulh Ahmedabad khuapi in England ram London khuapi kal ding in a zuangmi Air India cu vanlawng bual in a zuan tlawmpal ah a tla tiah theih a si. June ni 12 chun suimilam 1:39 ah London khuapi panh in a zuangmi Air India AI 171 vanlawng cu vanlawng bual in a kai tlawmpal ah a tla. A tlami khualtlawng vanlawng hi minung 242 le vanlawng rianṭuantu minung 12 nih an i citmi Boeing 777 a si i India ram Gujarat ramkulh chung i minung an umnak sang pakhat ah a tla. Vanlawng khaltu pilot hi Sufmi Sabharwal a si i a bawmtu co-pilot hi Cliff Khandar a si tiah India nawlngeitu pawl nih an chim. A tlami vanlawng aa citmi hna chungah minung 179 cu India rammi an si. Cun British mi 53, Canada rammi pakhat le Portugal rammi pasarih an si. June ni 12 zanlei suimilam 3 renglo tiang i kan theih khawhmi ning ah minung 133 an nunnak a liam tiah News 18 nih an. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm.